Psalm 46, Psalm 46, verse 10. Be in awe and know that I am God. I'll be exalted among the nations. I'll be exalted throughout the earth. Lai ṭong cu ziang a ti ti le, daitein um uh la Pathian ka si hi thei uh. Leitlun miphun hmuahhmuah lakah cawisan ka si ding ih, leitlun pumpi ah cawisan ka si ding a ti. Hitawkah Lai ṭong a lehmi ah hin Falam Bible ah cun, nan do awknak cu bang thlang uh, keimah hi Pathian ka si kha thei uh, miphun hmuahhmuah tlunah bawi bik ka si ih, leilung pumpi tlun khalah bawi bik ka si thotho, tiah a ti. Cun Mirang ṭong ah hin version dangdang ka run zoh tikah hin ziang a ti ti le cu, contemporary English ah cun, Our God says, "Calm down and learn that I am God. All nations on earth will honor me." God's Word translation ziang a ti le, "Let go of your concern, then you will know that I am God. I rule the nation, I rule the earth." Good News translation ziang a ti le, "Stop fighting," he says. "And know that I am God, supreme among the nations, supreme over the world." Holman translation ziang a ti le, "Stop your fighting and know that I am God, exalted among the nations, exalted on the earth." Original language Hebrew ṭong ih nganmi kha Mirang ṭong an leh tikah ziangpi khi a san si ding ti a kheng fukfi thei lo. Tlangpi kan khaikhawm sile cu, "Hei, daitein um milai pawl, keimah Pathian ka si thei uh la, leilung miphun hmuahhmuah lakah cawisan ka si, leilungpi tlunah keimah cu uktu ka si," tinak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu hi Jesuh Khrih mizan ah Good Friday leitlun ih kan ni siar dan cu mizan Good Friday a si. Jesuh Khrih cross par an that ih, cule leilung hnuai ah phum in um ih, khui ah so Jesuh a si, tiah mipi pawl cun, leitlun zumlotu pawl cun an diriam zet ih, a thattu pawl cun, "Pathian ka si timi pa cu kan that zo," ti laifang a si. Jesuh khui ah so si? Where is Jesus? He died on cross and buried in the ground. And where is he now? Pathian a si ahcun khui ah so si ti an hawl rero laifang a si. Asinain kannih zumtu pawl khan leitlun kan nunnak ah Jesuh ka zum ti nain kan nunnak Jesuh um lo veng voi tampi kan tong ṭheu lo maw tiah? Wow, khui ah so Jesuh si? Milai nunnak Pathian ih design rak tuah tikah an hai mangbang ding a tuah lo ih, mangbangza thluasuahnak rak tuahmi a si. Tuzan ah hitawkah Kent Brantly timi in ca nganmi tawite ka rak siar. Cumi ah Khristian phun thum dungthluntu ah tuah theih lomi harsa, trouble, difficult people minung phun thum ka hmu a ti. Cu pawl cu zo pawl an si lai? Pakhatnak cun know all disciples. Khrihfa cun si nain ziang hmuahhmuah an theih thluan thluak in zohman ih sim thei nawn lo an si a ti. An thluak in an thei tuk tiah, zohman zirhtu ka ṭul lo, zohman thlunmi ka neih ṭul lo tiah anmah tein thluak an theihnak an hngat aw. An theihmi tam tuk zo, Laimi tampi nan hmu ding tiah cuvek pawl khi. Thu el len hrat ngai zumnak thu rel cu sim thei an si lo, zohman in mi neh, el neh thei an si lo. A pahnihnak zo pawl an si ti le cu, the time compressed disciple a ti. Busy, busy. Jesuh ih dungthluntu ṭha si hnakin thil dang tuah ding an nei ringring, leitlun ah thil thupi deuh an nei ringring a ti. Tula tampi ka si ko lo maw tiah? Bible siar ding, thlacam ding, dungthluntu ṭha si ding, disciple si dingin, disciple dungthluntu va tuah dingin, leitlun mission trip feh dingin hnaṭuan ding tam tuk ka nei. Khawm aw ding, Bible siar ding, Pathian hrang hnaṭuan dingin, leitlun ah ṭul mawimaw deuh, Pathian hnakih ṭul deuhmi tampi, thupi deuh retmi an nei ringring, kha pawl kha an si ding. Pathumnak ah cun spiritually mophic disciple a ti. Thlarau mi zet an thei aw lala tikah zohman ih zirh an thei nawn lo. An zuam zet, anmai ruah dan in an zuam zet ih biaknak an pe aw zet, an pumpe zet ih zohman zirhtu saya an ṭul nawn lo. Zohman dungthluntu kan tuah lo, dungthluntu khalah an si lo, zirh thei kan si nawn lo. Thlarau mi zet an thei awk tikah, cutikah an ṭongmi midang ziangtluk a siatsuah ti khan thei aw lo ih an nunnak ruah midang hnaihnoktu ziangtluk an si ti kha an thei aw lo. An tuahmi ṭha tuk in an thei aw lala ti. Mi phun phun thum hi biaknak Khrihfa pawl lakah ka hmu e, cu pawl hi dungthluntu ah tuah an harsa tuk e. Midang le dungthluntu khal an va tuah dah lo ding, anmah kha dungthluntu ṭha khal an si thei dah lo e, a ti. Thluak ih a thei tukmi, a A busy tukmi le thlarau mi mah le mah a thei pawl khi dungthluntu ṭha an theih lo e. Cumi cu thumaihruai sisehla. Tuzan ah zum tampi zumtu kan nunnak ah Jesuh Khrih um lo vekin, Jesuh Khrih cross par an that i leilung an phum vek i, cutikah leitlun mi pawl Jesuh khui ah so si an ti vekin kan nunnak Khrih um lo vek kan um ṭheu. A riak cu leitlun kan busy tuk. A riak cu thluak lawng in kan nung i, theihnak lawng ah kan nung i, kan thei neknek Pathian thu sinain kan nunnak a rah suak um dah lo. Dungthluntu kan si lo, dungthluntu kan mi kan tuah nawn lo, kanmah te vak men vek, tawisum vaivak kan ti ṭheu men kha vek ti. Thluntu ka nei lo, thlunmi ka nei lo cu tawisum vaivak kan ti ṭheu Lai ṭong cu. Pathumnak cun mahte thlarau mi mai ruahnak in thlunmi nei lo, thluntu kha nei lo in mahte thlarau mi aw zet tel pawl khi an nunnak anmah kawhhran sungah anmah kiangkap zumtu pawl hrangah phurit petu an cang ṭheu e, tiah. Cuvekin leitlun ah voi tam kan nunnak ah kan nun tikah kan nun ah Jesuh Khrih um lo vekin kan halmi tampi rak um ṭheu. Jesuh Khrih thlan sung a thlen tikah Bible ah in simmi kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha thlan sung a rak thlen tikah ziangtin si um a ti. Peter sungah cun ziang a ti ti le cu Peter kuat khat bung 3 cang 18 ah ziang a ti le Khrih cu, cang 19 ah ka siar. Cutin Thlarau in a nun a taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla Thlarau in na nunter sal a si. Cutin Thlarau in Thlarau in nunsal ruangah thlarau thawngtla pawl hnenah a feh thu a sim a ti. Hiti thu a simmi cu thlarau pawl kha cu Noah i lawng a rak tuah lai ah Pathian i thinsau in a hngak nain a thu ngai duh lotu an si. Himi hi tampi translate in dangdang ihsin an simmi a bang lo. Jesuh Khrih amah rori kha hell ram ah va feh khai thlarau lam thawngtla pawl thu va sim maw? Le, tiah ruahnak tampi theologian pawl a bang lomi a si himi. A timi cu, by the Spirit he was raised up, ti, by whom also he preached the gospel to the dead, a ti. Cumi kha thlarau lam i a thimi pawl hnenah thu a sim timi a sim tikah ka sim duh san sawn cu ziang a si ti le Jesuh Khrih kha taksa i a thih le a thawhsal karah ziang a tuah timi hnakin Jesuh Khrih kha a thi, taksa in a thi nain thlarau ah a nung timi sawn kha ka sim duhmi si. Thlan sungah um nawn lo ah milai mithmuh ah Pathian kha um nawn lo in a si lo i thlarau lamah nunnak a nei timi kha ka sim duh sawnmi si. Cun ah cumi kha tampi kan sim duhmi hnak sin tuisun ah leitlun ah ziangvek a cang, kan Khristian nunnak ah kawhhran ah miphun thuanthu ah leitlun thuanthu ah ziang a cang ti kan thei lo lai fangah, asilole kan thin a phang, hmailam thu kan ruah tikah kan thin a phang, leitlun dunglam kan zuah tikah kan thin a na, leitlun kiangkap kan malma kan zoh tikah kan beidong lai fangah Pathian khui ah so a um tiah thusuhnak kan nei ṭheu. Cu lai fangah Pathian a timi cu, "Hey, be still, dai tein um ko, dai ko. Keimah Pathian ka si thei awla. Lei le van miphun hmuahhmuah tla uktu ka si, cawisanmi ka si, leilungpi keimah kut hnuai a um i, na nunnak America ram, government, society, family, church, na hnaṭuannak company, Amazon, Walmart, maw zo mun si, Southport nan kha Southport, Indianapolis, Atlanta, khuitawk ram, Kawlram maw, Asia ram nan kha silen, ka kut hnuai a um ṭhemi si, I hold the world in my hand. I created him. Keimah i sersiammi si, keimah i thui ummi si tikah thei awla cucu na hrangah tawk si a ti. Nunnak kan nunnak voi tampi thusuhnak kan nei ṭheu ding tiah. Cun ah tuizan ah khatlam zawng himi virgin pakhat i a simmi cu ziang si ti le cu, relax a ti. Be still, dai tein um men aw, dai ko, relax, relax. Na nunnak ah khan nangmah i ruahhar ṭul loin ziangkim a ṭheh thluh zo i, cross par ṭheh zo, relax it. Leitlun na nunnak thu tupawi par khuaruahhar thinbang in ziang thu man nangmah i ruahharmi kha a ṭulmi um lo. Pathian in design, milai nunnak design rak tuah tikah hin, ziangtin Pathian in mi design a tuah ti si len cu, Bible i a semtirnak sungah kan zoh kha si len, Khristian Khrih leitlun ah in rundam hnuah kan nunnak kan zoh tikah, duhdawtnak i khatmi zovek milai thawi kan um khale duhdawt thei ringring, ziangvek dinhmun kan nung khale lungawi ring thei, ziangvek thlipi hrang i leitlun sipuai nei ngan zi lu maw zi ziangvek buai kha si le hnangam dai hlen hli. Ziangvek na kiangkap minung ah ziangtin lo tik le thinsau te nun theinak. Ziangvek minung na kiangkap mi farah zonzai na hmuh khale nautat hnak in zaangfahnak nun neitu. Cun ziang zovek ṭuanvo na neih khalah, kawhhran upa, pastor maw si, nubu mino maw si, praise worship maw si, rinsan tlakmi nunnak. Nupi hrang khalah pasal hrangah rinsan tlak, fala tlangval hrangah rinsan tlak. Cutikah nunnem te ziangvek na lian na farah na thim na fiam khalle porhawknak um lo nunnem tangdornak. Cun si supawk theinak ziangvek thlemnak hlah. Cutikah huham cahnak thawn kalmi zalen zet ih ziang na taksa thawng in lo thlak hmanah sunglam thlarau ruahnak zalenmi nunnak kha cucu Pathian design in tuahmi lei le van sersiammi hi leilungpi par uktu ding hmun le a sersiam mah thawn laltlang ding ih Pathian design a rak tuahmi a si. Cumi kha kannih cu milai pawl in kanmai ruahnak in leitlun kha umtir kan tum tikah kanmai ruahnak fimnak kan hngat tikah kan buai menmi a si. Ca phunzai hmang pawl tla ka ti ṭheu ni ka sim ṭheu khi phunzai hmang pawl khi an dinhmun a buai tuk ruangah an phunzaimi si lo. Anmah an phunzai khi a zongsang ruangah a si. Mi huat nei pawl khi an huatmi an sual tuk ruangah a si lo. Mi huatnak sal sungah an tangmi a si. Thinbangmi pawl khi an dinhmun a siat tuk ruang Pathian a duhdawt lo ruangah a si lo ih, anmai ruahnak in leitlun kha umter an tum ih, anmai ruahnak an hngat aw, Pathian thu an hngat aw lo, Jesuh Khrih an hngat aw lo ih, anmai ruahnak an hngat awk ruangah a si. Cun leitlun minung tampi cu anmai ruahnak ah an nun tikah, anmai ruahnak in an nunnak diriamnak an hmuh thei lo tikah cun drugs an tuah, zu an in, nupa sualnak tiang an tuah ih, Pathian thu lenglam an suah tikah Satan ih duhnak bumnak ah a cang ṭheunak a si. Cun ah cun hitawk ah Bible a simmi cu ziang a ti? Be still, dai tein um men aw. Na ruahhar a ṭul lo, be still timi cu Hebrew ṭong a si. Hapo! A ziangtin a sim ti lo cu imperative language, masculine plural an ti naw cu ziang si le cu relax tinak si. Na kiang um kha vun cibai lo, relax vun ti ni ko, na kiang um cio kha. Christian life cu relax life a si. Tuizan kan missionary nun teti kha ni ti. Boyfriend nei lo, jobless, homeless, boyfriendless. I like that. No? A lian bik cu kan lakah amah a si. Company a um nawn lo tikah a ṭap maw ṭap lo, praise the Lord, kan company um nawn lo, lungawi thu sim thei cu. A tlangval duhmi pasal ding a ruahmi a neihmi ti an ṭhen awk tikah praise the Lord ti thei men. Aw, khami nunnak kha a si. Testimony a sim tikah kei tla testimony ka nei ve tikah Turkey ram kan feh lai kha ka kut sungah zianghman um nawn lo a timi kha ti. Asinain tuiah teti khan ka thinlung langmi cu minung tampi, zumtu tampi, Pathian lei le van thuneihnak hmuahhmuah kanmah hrangah hman dingah in pe zo nain hmang loin inn sungah kan to ringring tikah Pathian um lo ve kan thei ṭheumi a si. Ralkap pawl khi ziangtik hmanh tappi kawm ah meithal an kap dah lo ho kho. Ziangtluk meithal ṭha an neih khale ti, tappi kawm ah meithal an kap dah lo. Ziangtluk tengka nuclear bomb neih khale ralram lawng meithal kha hman dan a si. Kan i Khrihfa tampi cu kan inn sungah kan to, biakinn ah kan rat kel kan ra, kan khawmnak kel kan khawm, upa pawl kan tonak kelte kan to, nubu pawl tonak, mino tonak ah an to, kan tonak in tosak le kan thin a heng. Ai. Cutikah Pathian ih leiluan thuneihnak maw in pekmi kha kan hmang thei dah lo mi sawnmi si. Pathian um lo a si lo. Pathian a cangvai dah lo a si lo. Pathian ih amah ih huham lei le van thil ti theinak in pek zomi kha ralram ah kan feh tikah nangmah relax tin ralram kha ziangvek ih an lo, ziangvek dinhmun na kut sungah zianghman um nawn lo. Power, money, position, title na theimi na lo theitu um lonak hmunah na feh tikah khai lei le van thuneihnak kha phuang suak dingmi si. Tizan teti khan tikah bus sungah kan ding ih mi pakhat kanmah hnenah a ra tur to a timi kha keimah experience mi vek si. Ka lo testimony ka lo sim zo. Turkey ram ah kan feh tikah zanlam a si thlang rawl ei ding tangka tampi kan nei lo, emergency fangfang in kenmi si. Riahnak ding kan thei lo. Cu laifang ah zanlam 6 le khuai thlang khuai ah kan riak ding kan thei lo laifang ah thla kan cam ding kan ti kan to tikah minung pacang parpa a ra tur to ih a hni zuam zo in ra hnihsan ih khuilam mi an si in tiin sut ih. Cumi 15 hrawng kan biak awk cun kan thuhla tammi an thei lo cun ah kan khui ah cun an riah ding tiin sut ve. Kan thei lo kan ti ah nan duh le kan inn ah ra an ti in hruai tikah Pathian ih thlahmi ti tu tiang hi ka thinlung ah fiang tuk in ka thei. Anih tla teti khan ih. Cun ah Pathian ih milai leitlun ah a kawh ciami tam tuk mi cun ah cun fang ah ding tampi um nain a attu ding an um lo timi kha tu ah teti khan mi si. Cun na nunnak ziangvek thuanthu ka si len tangka thu ah na ruah har si ahcun tangka sal na si. Ziang thu hmanah na hmailam thu, na dunglam thu, mi thu, na kohhran thu, na chianmai thu, na family thu, na fale thu, zianghman ruat har hlah aw, na ruah har si le Pathian hnaṭuannak kha na kham sawn si. Nangmah cangvai hlah aw. Just trust me, rely on me, obey me. Keimah ka thu i lung awla, keimah i ngauhsan awla, keimah hngat awla. Nangmah thinbang ruat hlah aw. Nangmah kha be still, daiten um men aw, kei Pathian ka si. Leilungpi hmuahhmuah keimah kut sungah um, miphun hmuahhmuah keimah kut sungah um thumi a timi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible sungah tetti pawl tein kan zoh hnik ding maw? Thu tampi tuih ah kan sim nawn lo ding. Tampi tetti khan kan ngai zo. Joseph nunnak kha rak zoh hnik uh. Pathian a lo kawh tikah, khai na kawh, a lo kawhmi na thlen hlanah a linglet dinhmun ah voi tampi na din caan a um ding. Cumi dingah baw Joseph nunnak kha Pathian a kawh tikah, a vision a hmuh tikah, a linglet in a unau pawl an zuar, thawngthlak. Cu laifang an rak thei cia sila cu, la khi tidai khur sung an thlak laifang ah, "Ei, ka u le pawl, thank you, thank you. Pathian ih kawhnak famkimtertu men nan si," ti men lo ding maw tiah? A hnihsuak men ding, a lungawi ding, "God bless you, unau pawl," a ti men ding. Cun nan nunnak ah mi na duh lo bik dinhmun na din lai ah, "Praise the Lord, amen. Keimah plan hnak in ṭha sawn Pathian in plan ning a nei si," kan ti thei ke maw? Come on. Amen. Come on, amen. Nangmah ih duh lo bik dinhmun na din laifang ah nangmah ih plan kha a fail ih, cu laifang ah, "Oh, Pathian ih keimah plan hnak a ṭha sawnmi a nei si," ti kha kan ti thei ding. Joseph nunnak ah, "Be still," leikhur sungah lo thlak tikah, "Daiten um men aw, thawng lo thlak, daiten um men aw, keimah na hnen ka um kha tawk zo, na ṭul taktakmi cu keimah neih lawng hi si. Khai na unau pawl kha na tumtahnak famkimtertu an si lo, tangka cathiam hminthannak kha si lo, title tumpi si lo, tuih na ṭulmi ka lo pek lomi um lo, keimah lawng hi na ṭulmi si, daiten um men aw, Joseph phang hlah, na unau pawl lo hnong hai seh, na Potiphar inn khan lo thawng lo thla hai seh, leitlun ah a dik lo tiah thuphan lo puh hai seh, cu hmuahhmuah tlunah a famkimtertu cu keimah a si," ti Joseph nunnak Pathian ih tetti a piami a si. Nangmah nunnak kha na ṭul lomi hmuahhmuah cu, "Bawipa, ka ṭul lomi hmuahhmuah i laksak aw," tiah thla nan cam ding sawnmi a si. Fala tlangval nei tla nan si len, "Bawipa, na tumtahnak daltu si ahcun ka fala ka tlangval i laksak awla, na tumtahnak famkimtertu ding si lawngah ka nunnak i pe aw," tiah thla nan cam dingmi a si. So, hrekkhat cu kannih cu kan ti ṭheu kha, fala tlangval kan duhmi um le kan thinlung tein thla kan cam, "Oh, Pathian khi nute i pek lo ahcun ka khawm aw nawn lo ding," ti vek kan ti cu ngah lo pi tiah. Cun kan zummi Pathian hi Laimi pawl tampi kanmah duhmi ngahnak dingah Pathian kan hmang ṭheu menmi rak si. Cu hnakin ziangvek dinhmun khalah nangmah bulpak thu, na dunglam thu, na hmailam thu, tuihsun na ton laimi thu ah seh, ziangvek kawhhran thu, miphun thu, na nu na pa thu, na fale thu, na unau thu an thu kha, "Relax, I hold the world. The world is in my control. Leitlun pumpi keimah kut sungah ummi si. Phang hlah, relax in i thlun men awla, ka thu thlun men aw," timi lawng Pathian ih kan hnenah a simmi si. Daniel kha zoh ning, pawpi hmuan sung an thlak laifang ah ziang si tuah? He just praise God, Pathian a thangṭhat men si. Pawpi kha amah in a kut in a thong karate thiam ṭul maw? Karate thiam in thong sal cu kiosa pawl an chin ti pawl an keu a thi men ding si. A thiam lo, just his praise God. Be relaxed and praise God. Daniel rualpi pawl kha meisa sung an thlak tikah, "Mi tat kan ko maw, mi tat kan ra bawm maw?" Bawm lo. Tidai in keng maw, tithawl in keng maw, keng lo. Meisa mi theinak nel ziang a tuah? Relax, just praise God. Pathian thangṭhat men uh, na kiangkap ah, na future, na hmailam thuanthu ziangvek cang khal le, just relax and praise God. And just obey Him. Paul le Barnabas thawng an tlak laifang ziang a tuah? Biakinn sungah thawng an hlansak, Pathian thangṭhat tikah an cikcin a phoi ṭheh, sangka awng ṭheh men si. Na nunnak, na taksa damlonak na nei kha si len, na ruahnak kiangkap minung pawl a duh lo kha len, a lo huam na ṭuannak company an dawng kha si len, praise God! Pathian thangṭhat men aw. Amah Pathian ṭuanvo lak thluh ding ih, Pathian leilung tlun pumpi na company, nangmah nunnak, na taksa lawng si lo, na innsungsang si lo, leitlun pumpuluk keimah kut sungah ummi si ti. Keimah thlan sung ka um laifang khalah phang lo. Keimah thlan sungah in hmu lo khal le si len, nan mit in hmu thei lo khal le phang lo, leitlun pumpuluk keimah kut sungah um a si ti. Peter thawng an tlak lai ziang a tuah? Pathian an thangṭhat men. Cuti an ṭawnnak cikcin mah bal ṭheh mi si. Leitlun in lungawinak lo pek dingah hngatsan lo. Leitlun Pathian a lo kawh tikah ziang a tuah ding? Leitlun na rinsanmi kha pakhat hnu pakhat lo sat catsak ding. Nangmah fimnak na rinsan le na ruahnak, na good idea kha work out thei nawn lo ding. Nangmah tangka na rinsan le na tangka source kha a lo khat cat sat tansak ding. Nangmah rualpi ṭha na rinsan le rualpi ṭha thawn a hla aw sinsin ding. Na sungkhat na rinsan le sungkhat thawn a hla lo ṭhenṭhekter ding. Nangmah cahnak mawinak, na rinsan na mawinak kha a tlak caan a um ding. Cu hmuahhmuah kha Pathian program kimtertu men a si. Pathian a lo camsiat a si dah lo. Amah tumtah famkimnak men a si. Jesuh Khrih kha thlan sungah um tikah leitlun minung pawl an hmu thei lo. Oh, khui ah so si, dungthluntu pawl an mangbang. Relax, keimah cu Pathian ka si. Thihnak nunnak tlunah thuneitu ka si. Nan zaten nan parah zianghman ser dingah phan ding um lo. Nangmah thu ah seh, leitlun thu ah, hi thihnak, taksa thihnak tlunah thuneitu ka si. Leilungpi rampi pawl ah thuneitu ka si. Tahṭhim ah kan sim ri Kawlram thuanthu pawl zoh hnik uh. Laimi pawl farah bik ram ah kan si, Kawlram hmanah tlangpar ah farah zonzai te biar am thawi um kan si, tuhlan kum 100 ahcun missionary pawl thlen laifang ah, cu laifang ah cuvek um rori kha tu leitlunpi Pathian ih a tawk a ti dia a duhnak an kuat ṭheh. Leitlun ah ziangtin kham theih kan si nawn lo Laimi. Leitlun Jesuh Khrih a rat sal lai hlan lo, zovek miphun hmanh in namthlak theih kan si nawn lo. Kanmah ih hril ding kan neihmi cu Pathian thu thlun in amah mission hnaṭuannak kan nung ding maw ning lo timi lawng si. America ram kha zoh hnik uh. Tui 2019 a si. Kohhran mission hnaṭuan lotu kohhran pawl cu 2029 ah an tla lai ding. 29, 39, 40, kum 50 cun tu Laimi biakinn pawl tampi in khar lai ding ti thei cia. American biakinn tampi khar zo. Mission hnaṭuan lotu pawl cu an khar rero zo. Cun mission is the heartbeat of the church a si. Mission hnaṭuan hi kohhran ih a kan thaw vek a si. Kohhran lenglam ah hna kan ṭuan a ṭul. Cumi cu kohhran ih kan hnaṭuan dingmi a si. Kanmah umkhawm cun Pathian ih huam caan ah kan hnenah phuang suak thei lo ding. Jesuh Khrih um lo vekin kan nun ah voi tampi kan theihnak cu rong kan bawl dah lo ruangah a si. Nitin te kan thawh ve tein Bawipa zo hnenah na min ka thanter ding, zo hnenah tetti ka khan ve ding ih online, social media seh, hmaiton kan hnaṭuannak company seh, feh suak rori in seh hna kan ṭuan ding lawng kha a thupi mi a si. Proverbs cun a ti le, "God bless those who obey him. Happy the man who puts his trust in the Lord." Pathian in amah a thu a ngaitu pawl cu thluasuah a pek a ti. Amah a rinsantu pawl cu mi lungawi an si a ti. Curuangah kan nunnak ah Pathian hin thluasuah in pek le pek lo ah buai hlah uhsi. Kan nunnak ah ziang kan buaipi sawn cu Pathian amah rinsan ih amah a thu ngai ding lawng kha a si. Kannih kohhran teh a thu ngaitu kohhran kan si kem? Cun atu mission school a kai pawl tla nan dam sungah voikhat tal cu a rang thei bikin mission trip ah nan feh ding rori kha nan nunnak ah nan tumtah ding ka lo sawm bet uh. Mino pawl tla cu college nan kai hlan rori ah feh thei uhla, mission trip nan feh cu ihsin nan nunnak fimthiamnak nan neihmi khal kha Pathian ih tumtahmi a ṭuansuahnak dingah Pathian ih thluasuah pek ding nan dil sawn dingmi a si. Nupi pasal ṭha hawlnak ah a si lo an ti. Kan mikhual nu kha nupi pasal ṭha hawlnak college ka rak kai a ti. Sinain ziang a cang, a nopnak cu kha pawl hmuahhmuah cu a lem men rak si. Pathian a laksak thluh men. Nupi pasal ṭha neihnak ah, milian sinak ah si lo, cathiamnak hnaṭuan ṭha neihnak si lo, Pathian a ṭuanvo in pek ṭuansuah theinak Pathian fimnak khal in pe dingmi a si. Come on, amen. Pathian ram karhzainak hnaṭuan ṭha kan pe ding, nupi pasal ṭha, innsang ṭha, a ṭul a si ahcun, a ṭul lo si le, cumi cu in pe lo ding, in pek lo tikah zianghman kan ṭul maw? Ziangahtile Pathian cu ti, nan sungah amah ih tumtahmi cu ziang a si? Lei le van minung hmuahhmuah a hnen an thlen thluh ding Pathian tumtahmi si. Cumi nan ṭuansuak, nan duhnak dingah, nan ṭuansuah theinak dingah Pathian Thlarau cu nan sungah hna ṭuan rero si ti. Nan ṭuan theinak Pathian hna ṭuan. Tuihsun ah i do training phunphun Pathian ih a canter hmuahhmuah hi amah ih tumtahmi kan tumtah ih, amah ih duhmi kan duh ih, amah ih hnaṭuan kan ṭuansuah theinak kan sungah cat bang lo Pathian hnaṭuantu si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun Pathian hi cat bang lo hnaṭuantu a um men dah lo, a cawl dah lo. Kanmah sawn cu ziang kan tuah ṭul? Dai te a aw kan ngai, dai relax te amah dung kan thlun ih amah kan rinsan ding lawng kha a thupi mi si. John bung 14 cang 15nak ah, "If you love me, keep my commandments." In duhdawt ahcun ka thupek hi nan thlun ding. Ka thupek thar cu ziang a si? Khat le khat duhdaw uh ti. Khat le khat nan duhdawt vekin va feh uh, thuthang ṭha va sim uh, leitlun deng tiang thuthang ṭha va sim uh ti. Go and make disciple. Khami cu amah ih thupek si. Nan tangka kha khong uh le midang fehter uh ti lo. Nangmah rori kha feh uh, thuthang ṭha va sim uh ti. If you love me, culo cun kan khawm tam ruangah Jesuh ka duh tinak si lo khawm. Minung tampi culture Christian an um. America ram ah culture Christian pawl cu biakinn an thleng nawn lo tu tampi. Laimi tla culture Christian pawl cu nunphung menmen Pathian biatu pawl biakinn an thleng lo tampi um zo Laimi tla. Cun atu cu Pathian a duhdawt taktak, Jesuh duhdawt taktak cun Jesuh a duhdawtmi, a thisen a leimi, a thihhnawhmi cross parah mi an sin Good Friday a thihhnawhmi leitlun zum lo tu tampi nitin te hell ram an tla rero. Cu pawl hnenah kan i thuthang ṭha kan sim, amah a thupek kan thlun ding lawng kha thupi. Nan feh suah tikah relax nan feh men au. Cunan nan ṭihnak timi cu, nan ṭihnak cu um ko ding, asinain ṭih lo ralṭhatnak timi ṭihnak um lo si lo maw? Ṭih cing ih tuahmi kha a si. Cunan na ṭihmi na tuah lai hlan lo na ral a ṭha dah lo ding. Na ṭihmi na tuah lawngah Jesuh Khrih na sungah ummi kha phuang suak dingmi si. Cunan cun Pathian lei le van thuneihnak hmuahhmuah kan hnenah pek a simi kha hman thei in a tuah zo. Cumi cu kan tapi kawm ih hman ding a si lo. A ram ah, a ram kauhzainak ram hman dingah, lei le van thuneihnak, mithi kaihthawh theinak khal a nei Pathian in tuni tiang hna ṭuan thei, mina damtir theinak, na theih lomi ṭongṭong thiamnak, a phunphun khal kha Pathian in a famkim Jesuh Khrih ah in pek zomi si. Zumtu nau pawl, tuisun ah Pathian thu in cahmi cu thlan sung um lai khalah just relax. Hahdam tein leitlun ah lungawi tein hnangam dai tein amah a aw ngai awla, a thu ngai awla, amah rinsan awla, nitin te kan nunnak ah ziang lai caan khalah dai tein ziang thu ruang hmanah nangmah ruahnak in kekar hmaisa hlah aw. Leitlun minung rinsan hlah aw. Leitlun kawhhran mipi kan rinsanmi si lo. Pathian in pekmi kan duhdawt ih kan tlaihsan ko. Sihmanhsehla number one kan rinsanmi cu amah a sawn a si. Zai cat bang lo leitlun uktu, leitlun be silent. Dai tein um aw. Be calm down. Na thuanthu a hmailam thu ah leitlun ah ziangvek government a cang khal le, ziangvek liberalism, leitlun raldonak ziangvek cang na phang hlah aw. Nangmah ka lo hmang ding, nangmah sungin phuan suak ka duh ti. Cunan cun mino hnenah teti ka khanmi, Thuthang ṭha ka sim tampi mino hnen ka fehmi, keimah ka philosophy ka simmi si lo, keimah fimnak ka zirmi si lo, keimah vek hremang zawlte khuai khuatte barek ih suakmi, nikhat ah peng 6 khual a tlawng, tlawng rak kaimi, elementary school ih nikhat ah peng 6 tlawng ka rak kai thei aw. Nannih cu pawl tawk tlawng kai vek si lo. Ka farah zia ih zoh awla cun nan mang a bang ding. Middle school, high school pawl computer ti vek ka dam sungah Kawlram tlawng ka kai hmuah, college ka kai tiang ka hmu dah lo. Cell phone cu hmin hman um hrih lo ka ti kha. Cu vek ih tlawng rak kaimi hman Pathian in hmang thei si. Nannih fale pawl, Pathian mangbangza, kei hman hnak mangbangza lo hmang duh si. Cumi hrangah cun Pathian aw na ngai ding ih, "Oh God, i hmang duh a si cun nangmah thu siseh." Relax in a hnenah na ra ding maw? A thu na ngai ding maw? Na rinsan ding maw? Cumi lawng si tuizan ah. Just relax and let's obey and follow, trust Him. Pathian tuizan ah amah rinsan theitu dai te a aw ngai, amah rinsan ih a thu ngai, a thu thlun ih amah a fialnak a kawhnak hmun ah feh suak theitu si ding Pathian thluasuahnak lo pram seh.